Meic guayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik twn rui neihlamei thuanc riu e. Asai July tarik 11 kum 2024, The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamlou khou. Imphal, July tarik 10. BJP Manipur in-charge Ajit Gopchade rui Prime Minister Modi zaihmei lungc khou Manipur khang solution kazauhna guang puni the twna sa kan the. Gopchade rui PM Modi Manipur guang nimei kaganv thu sa kan mak ge, tiki solution tei chamda luailou e thei guang puni the twna sa kan e. Rajya Sabha MP ni sw bammei Ajit Gopchade rui Tuesday nungc tei Manipur guangna Khuyathong Imphal khou naimei relief camp zauc tatmei ganv khou mi tuang lat bam hei sa kan tuang e. Relief camp khou bammei nunc ta pary rahmei ganv khou BJP rui Manipur latlu luailou khang lungninglouna bam e twna sa kan e. Manipur khou bu 14 mbu latlu nai guang kanmei khou mansei azuh rui kukmei ariu bammei ta thay e, kumna solution phungc guang khang kachang phu bam e twna BJP leaders tei rui sa kan e. BJP government rui Manipur khou chuzaenghmei, kalaihmei khatni daihthaumei phungc guang khang karam e tiki mi tei Congress party rui government phungc bammei ganv khou swlou kan mak ge twna sa kan e. Khuyathong relief camp guangmei ganv khou Ajit Gopchade rui alau nunc khang pheyban tiilou khang khatni ganvthauh nunc khang rui sewing machines tii puni twna sa kan e. Gopchade ta Thangmeiband AC MLA Kh Joykisan rui nduangna relief camp khou tei guang kan tuang e. Imphal, July tarik 10. Manipur khou nummei phuam kasing thay dat makna Manipur tuang latlu zanc khou rui syan kakha bammei hei kha ngam mak guang the twna Meitei Alliance rui asai nthaklou khang appeal sw kan the. Meitei Alliance tuang appeal letter khou tei ban sinsinmei phuam nunc kasing kading thay makna syan neimei mbu ku bam the twna sa kan e. Syan kakha bammei tei Manipur tuang ramdui ta ngaklou khang bam nuh de tiki kakhamei hei geihlangmei zaeng rui khang dat ngam mak khe. Mi hei charai khatni entrepreneur nunc khang mpeyna kabiu bam the twna sa kan e. Meitei Alliance theilayna Manipur tuang latlu rui entrepreneurs, traders khatni shop owners nunc khang kungmei daihmei tiilouna bam the. Mansei gaymei rui kaniw tuang business tat kai dat ngam makna nthak bam the. Ganvsa khang rui lungc sini lungc nuh makmei lulungc khou kaina bam the twna sa kan e. Ban sinsinmei nummei nunc rui kapui kandih ta nzian chang e thei khatni Manipur khou bammei nunc ta kadan chang e thei mi kummei thiak hei swlak nina de twna sa kan e. Mi dak khou Meitei Alliance rui ban sinsinmei nunc, government khatni civil organisation guay rui mi tuang lam khou zauc gutlou khang zaenghuay kan e. Imphal, July tarik 10. Manipur Chief Minister N Biren Singh rui July tarik 10 kum 2024 nungc chamlamei khou sa kanmei theilayna Manipur khou latlu nai bammei community kanei Kuki le Meitei kakhou pary ra kahouh bam the kumna Manipur state khou chuzaenghmei guang kahouh bam the twna sa kan the. Prime Minister Narendra Modi le Union Home Minister Amit Shah rui nkhaloumei bangc khou Manipur khou chuzaenghmei nai dat khang taanv tat kai kahouh bam the twna sa kan e. Tiki N Biren Singh rui tok tat kai bammei tuang lam khou nthanna salou kan mak ge. N Biren Singh rui Bharatiya Janata Party's, BJP State Office Imphal khou party executive meeting tat kai kanmei tang mi tuang lat bam hei sa ndauh kan tuang e. Meeting khou tei Union Minister of Law and Justice Arjun Ram Meghwal, BJP North East Region in-charge Sambit Patra, Manipur's Cabinet Minister khatni BJP MLA nunc kazauh kan e. Union Law and Justice Minister khou chamlamei rui Manipur tuang law and order situation lam khou thanmei ganv khou Union Minister tei rui sa ndauh kan mak ge twna cham tei rui tithay kan e. CM Biren theilayna Manipur's Cabinet Minister K Govindas rui zaymei committee rui relief camps tuang issue zausin bam the, kumna latlu khou rui kungmei ariu bammei nunc tuang kungmei khatni kage naimei guay zausin bam the twna sa kan e. Meeting khou tei sub committee kasiamhna Manipur tuang situation zausin gudiang khang latding la kan the. Ningtowlou nuh e, Lok Sabha opposition leaders Rahul Gandhi rui Monday nungc tei Manipur guangna Jiribam, Churachandpur khatni Bishnupur district khou naimei relief camps nunc tatanglouna inmate nunc khang guangtang makmei azuh zauclou kan e. Kumna mi nungc tingzin tei press conference bamna Prime Minister Narendra Modi ta Manipur guanglou khang zaenghuay kan tuang e. Imphal, July tarik 10. Congress leader azuh rui Prime Minister Narendra Modi ta Manipur guang khang demand swmei mbu ku bammei lungc khou Chief Minister N Biren Singh rui PM Modi ta defence swna Manipur khou chuzaenghmei guang dat khang karam bammei taanv guay hei Prime Minister tuang guidance bangc khou tat kai bam tuang e twna sa kan e. Prime Minister Manipur khou guang khang guang mak khang situation theilay tuang de, tiki Congress rui thu Prime Minister ta Manipur guang rap nina de twna ning bam e twna sa kan e. Manipur khou chuzaenghmei nai dat khang karam bammei taanv guay hei Prime Minister rui khwang 24/7 advice khatni guide sw bam tuang e twna CM Biren rui sa kan e. State khatni central government rui zausin bammei security measure, relief khatni medical tuang taanv guay hei Prime Minister tuang consent khatni advice bangc khou tat kai bam tuang e. Modi rui Manipur state tuang situation guay lam khou alam tan tan bam de twna sa kan e. Lok Sabha opposition leaders Rahul Gandhi rui Manipur tuang situation hei gay mbu kumei tuang mak ge twna sana Prime Minister Narendra Modi rui Manipur guangna zauclou khang zaenghuay kan tuang e. Prime Minister Manipur guangna mansei guay tuang kungmei kuang nkinglou e thei kungmei ariu bammei nunc rui lwmmei tei nai puni twna sa kan tuang e. Rahul Gandhi rui latlu pat kanmei tang luanthumhmei swna July tarik 8 nungc Manipur guang kanmei khou tei Churachandpur, Moirang, Jiribam khou naimei relief camps nunc tatlouna mansei guay tuang kungmei tei zauclou kan tuang e. Kumna Gandhi rui Manipur tuang lulungc khou kalaihmei mak ge twna sa kan tuang e. Imphal, July tarik 10. Prime Minister Narendra Modi Manipur guang khang ping bam the twna Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC rui sa kan the. Congress leader Rahul Gandhi rui Manipur guang liang kathumh tang bam the, tiki PM Modi rui Manipur guang khang ping bam the twna sa kan e. MPCC President K Meghachandra rui Congress Bhavan, Imphal khou chamlamei nunc khou sa kanmei theilayna, Modi Manipur guang khang ping bam the. Kamei Manipur tuang issue ta khang suang foreign tours rui nthukna laa bam the twna pian makmei ndauh kan e. Modi rui PM kaluaina phungdat kanmei khou Russia tat khang nthukmei lam sw bam e tiki Manipur khou duidaihmei rui khatni latlu rui kungmei ariu bammei ta thu ramh saklou makna bam e twna sa kan e. Tiki Rahul Gandhi rui opposition leaders phungc rap khou katumna Manipur guangna kage naimei guang zauclou the. Manipur tuang opposition leaders MP rui Parliament session khou pian makmei ndauh kanmei tang Modi rui minutes 8na Manipur lam khou salou kan e. Government rui Manipur latlu luailou khang lunglou bam e thei Congress rui rey reyna kage naimei nkha bam puni twna sa kan e. Rahul Gandhi rui Manipur guang kanmei tei humanitarian ground khou de, Manipur khou chuzaenghmei nai kanmei ta kahawna guang kan tuang e twna sa kan e. Rahul Gandhi guangmei ganv khou memorandums azuh tiilou gay kan e. Mi tuang memorandums tei opposition leader rui Parliament khou Manipur issue lam khou samei ganv khou government ta suggestion tii khang sinsw puni twna sa kan e. Imphal, July tarik 10. Kuki-Zomei gaanv panguh ta nim kanmei ta nuh ni makmei ndauhna Kuki Inpi Manipur rui tatkei kanmei total shutdown rui kadai swna Manipur tuang district padeih khou kungmei tiilou kan the. Churachandpur, Kangpokpi, Pherzawl khatni Tengnoupal district khou educational institutions khatni bank nunc kazauhna lan kan mak ge. Total shutdown tei lauthuan khwang 6 khou rui tingzin khwang 6 nganv tatkei kan tuang e. Mbuna mi tuang district padeih khou government office tuang staff nunc ni mpeyna office guang rau kan e twna cham tei rui tithay kan e. Manipur khou latlu nai kahouh dat kanmei khou Tamenglong district khou rui Kukimei gaanv nei ta nim kan tuang e, kumna Kangpokpi district khou rui gaanv thumh ta state khatni central force rui nim kan tuang e. Munich, July tarik 11. UEFA Euro kum 2024 semi finals match Netherlands versus England asei BVB Stadium Dortmund khou palup kanmei khou England rui Netherlands ta goal 2-1 khou ngamlouna final gut kan the. Match khou tei Netherlands midfielder Xavi Simons rui minute 7 khou goal chan kan tuang e, tiki England rui minute 18 khou penalty mphangna captain Harry Kane rui goal tei chan kan tuang e. Minute 90 nganv palup kanmei khou team kanei rui goal khat khat khou rui chanhian ngam kan mak tuang e. Tiki England substitute Ollie Watkins rui injury time 91 minutes khou goal channa final gut kan tuang e. UEFA Euro kum 2024 match hei England le Spain Monday lauthuan khwang 12:30 khou Olympia Stadion Berlin khou palup puni. Bengaluru, July tarik 10. Senior Bharatiya Janata Party, BJP leaders khatni Vijayapura, Karnataka tuang MP Ramesh Jigajinagi rui kata Prime Minister Narendra Modi le Union Cabinet khou kazauhlou kan makmei ta pian makmei ndauhna NDA government hei anti-Dalit de twna sa kan the. Ramesh Jigajinagi hei Karnataka khou MP swna kadah liang chanei kanmeipu the. Tiki government kathanc kasiamh dat kanmei khou kakhang cabinet post tii kan makmei khou pian makmei ndauh kan tuang e. Chamlamei khou Ramesh rui sa kanmei theilayna, June tarik 9 nungc oath laa kanmei khou kata cabinet khou tii kazauh kan makmei hei justice ni injustice cho thay dat mak khe twna sa kan e. South India khou Dalit swna MP kuliang chaneimei hei arana de. Tiki upper caste khou rui ku kanmei nunc guay khang ministers tii ngam kan e tiki kata tii kazauh makmei kaba hei Dalits guayna BJP ta machuang mak ge twna ning lana cho twna Modi le Union Government khou than kan e. BJP rui kata sw bammei thiak khou hei mpeyna kalung kabiu e twna Jigajinagi rui chamlamei khou sa kan e. Union Government tuang cabinet khou kazauh kan makmei rui katuang Dalit community workers azuh rui pian mak bam the twna sa kan e. Katuang workers azuh rui BJP hei anti-Dalit party de twna sana BJP khou bam ntha khang pressure tii bam the twna sa kan e. Karnataka khou Scheduled Caste communities nunc kakhou SC left khatni SC right twna kalang tipatlou e. Kumna Ramesh Jigajinagi hei Madiga community SC left khou rui e. Tatkanmei Lok Sabha election khou tei SC right rui Congress ta laipuan kan tuang e kumna SC left rui BJP ta machuang gay kan tuang e. June tarik 9 nung Prime Minister Modi kazauhna Union Cabinet nunc ta induct sw kanmei khou members 71 kazauh kan e. Mi lungc khou tei Dalits 10 e, OBC rui 27, upper caste rui 21, tribal groups rui panguh kumna Muslims kazauh makna religious minorities ta cabinet post panguh tii kan tuang e. London, July tarik 10. Conservative MP Bob Blackman rui asai Wednesday, July tarik 10, House of Commons khou oath taking laa kanmei ganv khou King James Bible kabaanc akhat sin kumna Bhagavad Gita rui kabaanc akhat biak sin twna sa kan the. Blackman rui Bhagavad Gita sinna oath laamei asai rui reymei ramh e. Tatkanmei kum 2019 khou tei ni Gita sinna laamei kan tuang e. Bob Blackman hei Indian origin thu ramh e, kamei Harrow East khou rui e. Thaylou nuh e, Harrow East khou hei Hindu population nai gaymei e tiki House of Commons khou Bhagavad Gita sin reymei kamei e. Mi tuang thiak hei kum 2020 khou tei Rishi Sunak, Alok Sharma khatni Shailesh Vara rui ni Gita sinna oath laalou kan tuang e. Kumna kum 2022 khou tei Rishi Sunak rui Indian origin Prime Minister reymei swna oath laa kanmei khou tei Bhagavad Gita sinna laa kan tuang e. Tamenglong tingnai luan Duiluangbu tarik 11. Lauthuan tingriu puni, kalaan tingzin tingrey nai e, zingbangc tingriu puni. Duiluangbu tarik 12. Lauthuan tingriu puni, kalaan tingrey nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingriu puni. The Gaanphiu Mail khou cham khatni advertisement swlou nimei kaguay rui 9873658872 khou alamlou nuh e. Khatni subscription swlou nimei guay rui 03877267509, ramh ge thei 8256908462 khou alamlou nuh e. Meic guayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui kaluaina thuanc ku da re. Nthuan khwang 11 kaimei ganv rui meic guayna king nchamh dalou khou thuanc ku the.